Partnerka, konkubina, żona, narzeczona, kochanka. Konkubina. A, oczy nie podbite, bo jak konkubina ma na imię? Ty jesteś tak rodowitą Siemianowiczanką? Nie, ja się wprowadziłam dopiero do niego. No jak gdzieś jechać za karierą, to do Siemianowic, nie? Czym się zajmujesz, moja droga? Możesz się podzielić? Pośrednictwo nieruchomości. Pośrednictwo nieruchomości, a Tomek? Kopalnia. Na dole robisz prawie powierzchnia? Czyli tak chyba czubkiem głowy dotykam. Tutaj ktoś idzie trawa? Nie, to było sytonka.